seo in Newry Omniplex bpictiúrlann in Newry Tá muid Gaeilge scríobhneoireacht chruthaitheach a tá deanta agus Comhairle chéad ag páistí bonscoile in san cheantar seo, trí Gaeilge, hosnaí an tógra seo cúpla bliain ó shin, agus is pléisiúr amach a bheith an saothar sacu agus an obairte deanta a gine lig in san tógra seo fheiceáil ar an scáileán mhór. Go tubann bhí tuairmeann go mitse agus dachaí meas ina tharlaíoch. Ach ar an drothar, bheal an tuairmeann chun chuite ó mhór. Scríobh má scéal agus bhí sé faoi meoneile ag bhfuil an dúin. Bhleac sé cúpla seachtaine dúm le scríobh agus fuair mé an spargaí ó Star Trek tantá agam le bheith ag árchar ar an scáileán mhór. Scríobh me sé an scéal ultraviras agus níor híal me raibh go me sé ar an scáileán mhór an seo inniu. Bhí me cineal nervhéiseach nar chanig má bhísean ar an scáileán mar bhí me glóir is sin. Bhí me an bhróide leniu mar bhí me aim ar an scáileán mhór agus tá sé deanta anmhaig bim clap le agus sin ggóil siad annaas. Sílim go mé na méra Gaeilge agus nach gurthaí mé isteach ar an hantanam spás ama. Bhí daichead a cúig páiste páirteach agus bhí scéal le scríobh ag ahan daine den daichead a cúig páiste sin. Bháilí muid iad agus bhí deis agin an sin, síos agus na scéalta fheiceáil agus céaltaí den scáileán. Bhí oríon deich scéal a réanú a sin agus bhí sin deachar agus bhí muid géirí scéalta a réanú a bhí cineal iadrum chu deacu a bhí Dochreidte an cineal áhar atá tíomhhiardáibh agus bhí chuid deala a tal fheiceáil in san tsraith atá brona fásta agus a phléan an na deachreachtaí agus na dúchlein a bhain leis an easparas a gáil tríd Jean Glasáil agus COVID-19 agus mar sin. We love the idea of letting the kids have autonomy over the stories, and you start off with the script, so the stories, the ideas, you do some early sketch work or design concept work, and then you move into animatics, which is very rough animations. You know, alongside that, we're dealing with sound effects and creating music for each episode. Rinne mit Comhairle rih éon tafada. Sin an dára seachtain thug mit teach sa bhuasaíad agus an tríomh seachtain tú go isteach na heistúirí duine roinne agus an sin rinne mit tafaúir agus an sin tú go réise go dtíon máthir cholacht in éire agus fan nótaí réis agus rinne mit a seohhaga. Bhí siad a bís agus bhí me sé bís agus ní leon tá vírus fáte acu vírus na heistúireachta. Bhí sé th buair na haanna sin na fheiceáil na páistí ag an ar an obair a bhí deanta acu. Tháinig mé bród ar aana sacu. Tháinig mé go raibh siad san sásta bráúil agus sin an rud is táhaachtaí leis an tógra seo. Tásúlagam go mé na páistí bhí a láthair inniu, go mé siad san spráice ag na ceintne a thula siad, ag na fheiceáin a tháinig siad agus an tuiscin se rint lo gur féidir lo rudaí cruthaítheacha a dhéanú leis an teangaí amachchan seo. Tá mbeidh deanna gur sprágadh iontach é sin do pháistí ag an é sin.